Jalo hamuma titinon, jala pasat hamuma tudongan sari pemuna, songon tanda ni holong doho tulus ni rohamuna. Ale, teka lukita kitaban. Jala matutino sunod tanda, mga tanda ni holong doho mga tanda holong doho tulus ni rohamuna. Bagasan Bornyama. Anak itu berkorban. Robenda Manado, Jawa mati Tuhan, Songon tanda ni Holong, Doa tulus ni Romas Kedua, di bagasan bernama, Doa tanah Tuhan dan Jalo hamuma buku nabadia silang dohot rosaryon nagabebohal di bagasan parumah tangga omuna. Firma poki bahul-bahul pasalongan, firma todimuna jala setoktong mahamu marsi haulongan. Akadongan nani haulongan, nungan digogi jala di parmadia ide bata holong ni siropenda manalu, dohot ekalufika silaba. Alam ni gugut madigo tinadingkan dohot holong na suwurong naung jinalo na sida tapasahat maakatang yang tatwa mata di bana. Sayang diyan ma siropenda maanu dohot ekalifika silaban. Naung ipasada di pagdungan sariteon na balion. Toktong mian kahitason do kasliroha di pagduan sigang pari. Nian di bagasan ulam adat nabi natupa sadarion asama korban pasaulian atuawan hasadaun do horong namar sihobat dinasida jala dauma mara siang sude nadohot di lawan las di hawan rahmani kamani do Ali di batal nasuni kinagogo om matang yang pangiduan nabi no kasat kami tuho mari ite Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita kasat tom sino. nomor 526. Oh
kasih dalam penedung di bagasan sakramen pertolongan sarikyo boing kalian khusus jero pando mari te Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan mandungane harunga Baik nasi
satan niluhut parsulian dalam cabur sehari. Atung buhut matingot hamamatero tayo ni Kristus. Kusumbon habidu tuho alayamang ruti hanguluan dohot panginuman haluano. Mandok maulia bidu habi alanung ngaripatamaho habi jongjong tuadupanmu laumar halado di jolo. Kupangidu habi asa habi naung manjalo daging dohot muda di Kristus. Di pasadaton di purbadiai dari bangso alayamang. Pasukan mamulia kamar serak dilihat kurtibion. Sebaik masalah tambah holong nama syaulo nang dihami. Rapon paus nami Leo, dohot uskup nami Franciscus Tuaman Sastro. Dohot sude parhala dole diliami. Aleyama, sude dohami bagi doa sude doa. Asa dohot hami marjam tadi haluawan nama nokto. Rapon Santa Maria nasohabubuan ina di debata. Santo Joseph Orwana, Rapona Kapustel do sudi halak nabadia, natuktong mangul di bagasan holongko, seluas mahami dohot mamuji pasalak poko. Marhite ebana, rabdo tibana laus di bagasan ebana. Totong dosa tu ale debata mana sunni nagogo di bagasan hasadaon di tundi porbaria nasa sombado bot hamulia sahat rodi saleleng hilelengna. Tuhan idomandas dasi kita mariti siang hatara laus mangajari kita mariti siang panuturion ni hadeba tauna ido halana umbaina barani kita mando amanabi nari barmagija saya berhadi amatuaku sewa maharajamu sesau kolomong di batoman sawana di barmagija Tuhan debata amana sumbadia sitop pasaluhut hasianganon ditop pahodo bawa dohot buru-buru tumiru rupam jala digoi hodo nasida marita pasu-pasum madongan serep niroha utang yakon hamido tuho akan apa somon naung di pasada marita sakramen padongan saripeonon ale Tuhan senggiat ma pasu-pasum nama sinuk suki ape tu si ekalufika silaban persodukon suang songoni tudongan saripena ropenda manalu senggiat mahagogoon diton badia songgop jalama pergogoi rohana sidap asaboy di parngoluhon perbuenang basa-basa ni pardongan saripioni tudilina sida jala pamorahon huriame uhut manggohi atuaon ni rumah tangga nasida marhite hasosorang ni dakdanak ale Tuhan senggiat maingot nasida mamujiho ditikkilas ni roha jalamar pangusadian tuho ditikkidok ni roha anggiat madisude halo jaon ni ngoluna dihilala nasida malas ni roha ala toktong do diramoti jala didongani hona sida anggiat madiparkilon ni ngolu di lalana sida harorong namambuan hasonangan
singkiat ma di tonga-tonga ni ruasmu matang yang nasida mamuci ho jalagabe sitidangim di portibion singkiat manasida satu nasaur matua jalagabe rumah tangga nama duma di tonga-tonga ni akase solhot nang ale-alena asa di ujung na boy nasida maratua uncala bongot Tuhan rajon luna di surgo marhite Kristus Tuhan Nabi. Amin. Damai ni Tuhan imam mendongani kamu dalam surga. Idama anak biru-biru di dewata nama muar dosa ipertiyo matu amat kita nanyarang warwane biru-biru oleh Tuhan sesama Tuhan bercakap oleh mata sesama jadi asma pamatang dohot muda di Kristus pamatang dohot muda di Kristus Kristus
nunga parsidohot kami di partamueon na pinatupang upang ino kami sehinggiat manasida ng pinasada marite sakramen perdongan sa ipeon tuktong marsiho rohana dopakko jala patarias songkoarmu sude jolma marite Kristus Tuhan nabe. Amin. Untuk kita dalam harga diamnya
dia meranak berburu masuk ke dalam kuda. Apa? Suap masuk. Suap kamu mah, suap kamu. Dikira berjodoh, dikira berjodoh. Dikira iya. Tak tuli. Nak pusing. Itu tu manganga. Apa naman ulang tu? Dia juga mama kan oppo. Ando nak sang mama. Itu mama. Ala ko pala dua mi. Ano bagi bibigil Sa Dio ay mo mo dulu na. Iyo. Pada boleh ni nak makan nak kunduhan dia tali. Saya tu ho. Baik lah. On the video. Dia. Omai dia Dio ata. Pada itu omma darah nak kasih semua dia baru. Isol hubukando songon apang nama ria-ria atung rianyan rohani namar hulamar bol di ita tuar nama ngihot bol hita masih ria amuse yaka nauli yaka paradaton siapa tahoni jadi son tulang kami umur tuk sorong beri haro nami dihami nama pariban tung lasma rohami majalo diharo ronani sonari permusi nami pasaton nami ma apa tu hula-hula nami kami majalo harus main gamang ma Sogoni mai bilang marpangatu ma hamu dan Raja Manggulu kami majalor atau mau sogoni raja nami parkoci hama jelebihani gondang mula-mulai alaina bolo maaton terus langsung mana waktu demi waktu tabake ay kamu mana parkoci Gondang mula-mula
sambutan tempalan dari memaki kami dua karena bro. Kami adalah orang. Lanjut baik masuk.
pun nang nahong ito siya.
semua Barcelona. Firmo to dito na mahula marworo luju lokok manang dia kapamu. Soksoni ma dia project keupa anang buru na tabelo na pasalon mami nang dia kaulos si tororamu tomato no basatami. Jadi sanari seraja yang buru di basatami mabu pirat yang berarti. Jadi dua mamang bermusik. Baik kamu mau musik nah hamba musik. Jangan lupa pemirsa udah datang.
Ya, memang ramai. Tumuni somonibe, di haroronami, tidak lawan untuk kamu akama nami, dohoronami mah, pagani na tuh mando, tete mula di kota kajapa lubaluna. Tukotik susahnya naboy tanpa tumahami, Tuhan nama apa sikopo dia kapasi masuna. Kalau ada orang kondo, para musik kami, baik kami musik nahobar tuh sih.